Guðjón Valur heiti ég og ég búin að vera að fylgjast með öllum æfingunum í æfum heima. Þegar þessu komið tími til að við skyggnumst aðeins á bakvið tjöldin og fáum markastjóra á æfingu og sýna okkur hvernig við erum, af hverju við erum virkilega í formi. Og þetta maðurinn á bakvið æfingarnar og ég ætla að fá að æfa með honum í dag. Tökum eitt svona fyrst í viðbót, tökum sem smá pásu, það er raunin í þrjú set. Hvernig fannst þér langi, var ekki góður? Erum við að fara að laupa þrisvar, ne? Já, upp. Og einu svona upp, já. Fyrst, ég veit það. Fyrst. Bara á þínu það, sko. Bara ná restina skrifstofunni í sama prógram. Ef þú ert búinn að því, þá þurfa allir hinir líka. Ég sendur. Svo að því að fara að vorra, þú ert að fara ströndin á honum sem að það er nauð á því að því verið missur. Þessi að fyrir því það. Takk hérlega fyrir mig í dag, ég vonaði að hafi haft bæði gagn og gaman af. Eins og við sáum það er ekki mikill búnaði sem maður þarf. Og ekki slæmt að hafa eitt góðan félaga. Til þess að æfa með sér. Takk fyrir mig. Já. Eins og við sjáum, alltaf stutt í brosi á Kjartani. Já, já. Og líka gaman bara gera vinum og félögum smá greiða og koma þeim í almennilegt form. Gangi ykkur vel.